Hi, welcome back to my channel. Today I'm going to cook. Making stir fry. Fried rice for my husband. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ติ๋มก็ไม่มีอะไรทำนะคะก็จะมาทำง่ายๆคือทำข้าวผัดไก่ให้คุณสามีค่ะค่ะเครื่องเราเตรียมพร้อมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ so this is all my ingredient guys. I already have onions, chickens, egg, spring onion and rice. So you guys ready? Just a little bit of dark soy sauce. Little bit of fish sauce. So I add a little bit of oyster sauce. That's it.